Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», хәлыбзиақәа. Абҵара 7 рзы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба мышктәи усутә визитла Адыгатәыла даҭааит. Рауль Ҳаџьымба ихы рылаирхәеит Адыгатәыла раԥхьатәи ахада Аслан Џьаримов 80 шықәса ихыҵра иазку агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа. Уаҟа дықәгыло Аԥсны ахада Аслан Џьаримов ииубилеи идиныҳәалеит. Аԥсны жәлар ахә ҳаракны иршьоит ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа раан шәара иҟашәҵаз алагала ду. Усҟан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ивагылаз Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рнапхгаҩцәа шәыруаӡәкын. Ҳара ибзианы иаҳгәалашәоит аибашьраан Аԥснынтәи инеиуаз ахҵәацәа шшәыдышәкылоз. Убри аан аекономикатә блокада иҭакыз ҳауаажәлар ирзыҟашәҵоз агәыҳалалратә цхыраара. Иахьатәи аамҭазы аҭоурыхтә шьаҭақәа змоу ҳаизыҟазаашьақәа еиҳа-еиҳа аҿиара иаҿуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит аусҳәарҭабжьаратә усутә гәыԥ аԥҵаразы. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны аҳазалхратә ҵакырала атауарқәа риагара азҵаарақәа ҳәаақәызҵо азакәанԥҵара ишықәныҟәо агәаҭара. Аусутә гәыԥ напхгаҩыс дамоуп Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа. Валери Бганба убасгьы адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит 2020 шықәса ажьырныҳәа 1 азы аусбарҭақәа рыҟәша хадақәа русзуҩцәа рзеиԥш хыԥхьаӡара 15% еиҵамкәа аоптимизациа амҩаԥгаразы. Адҵаҟаҵара анагӡара иахылаԥшлоит афинансқәа рминистри Аԥсны аминистрцәа реилазаара аусбарҭеи. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аиҳабыра рофициалтә саит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ацқьа ацҳаражәҳәаҩыс иман Кант ихьӡ зху амонастыр ахыбраҟны Леон иорден занашьоу Афон Ҿыцтәи арратә хәышәтәырҭа ыҟан. Иахьа уи аҭӡаҟны икыдырҵеит агәаларшәага мемориалтә хаҳәцә. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Агәаларшәагатә амемориалтә хаҳәцәа аартра иазкыз амитинг иалагаанӡа аибашьраан арратә ҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи аветеранцәеи фырхаҵарала иҭахаз рҳаҭгәынқәа рҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны ҿымҭрала иргәаладыршәеит. Анцәа ҳрыцҳашьа, Анцәа ҳрыцҳашьа, Анцәа ҳрыцҳашьа, ахьӡ-аԥша имаз аабақәагьы аԥсыцқьагьы, уажәгьы есқьынгьы наӡаӡагьы, амин. Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьӡ, иааит уаҳра, иҟалааит угәаԥхара, хыхь ажәҩан аҟны еиԥш ҵаҟа адгьылаҿгьы. Амемориалтә хаҳәцәа аартра иазкыз амитинг аҟны ицәажәаз аб Дараҭ иазгәеиҭеит, аибашьраан ари аԥшьаҭыԥ ахыбрақәа рыҩныҵҟа арратә хәышәтәырҭа шыҟаз, араҟа рыԥсы шеиқәдырхаз зықьҩыла аибашьцәа. 1992-93-тәи ашықәсқәа рзы Афон Ҿыц ақалақь ахадас дыҟан Ҭемыр Ахба. Агоспитальқәа еиҿыркааит хԥа, анхәагьы ушьҭан, џьара уахьгьы ажәыларақәа ҟалозар ҳәа уаагьы хазы еиҿыркааит. Уаагьы абри аибашьра аанҵәаанӡа агоспиталь мазеины иҟан, аха нас уахь иаҭахымхаӡеит. Абас х-госпитальк еиҿыркааит. Абригада ара аус шыруаз ижәдыруоуп, шаҟаҩ рыԥсы еиқәдырхаз, шаҟа ацхыраара рырҭаз. Афон аакыра аџьабаа рбеит арратә хәышәтәырҭа аҟны. Афон, иашаҵәҟьаны, ари аибашьра алиниа иазааигәаз қалақьын азыҳәан, изылшоз абџьар кны рыԥсадгьыл рыхьчон. Аха уи иаҵанакӡом ишәаны ари агоспиталь ашҟа имҩахыҵт ҳәа. Уи иаҵанакуаз хабалагьы ишаҭахыз рбон ауаа, агәаҵәа змоу, зыԥсадгьыл бзиа збо. Убри азыҳәан Афонаа бжеиҳараҩык абри агоспиталь аҿы аус руан. Даара рџьабаа дууп. Амедицинатә еиҳәшьцәеи арратә ҳақьымцәеи алацәажәон ихьанҭаз урҭ ашықәсқәа раан русура шеиҿкааз атәы. Афон Ҿыцтәи арратә хәышәтәырҭа аҟны дырхәышәтәит аибашьраҿы ахәра ӷәӷәа зауз Аԥсны афырхаҵа Аполлон Шьынқәба. Мрагылареи мраҭашәареи, аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи рыжәҩа еимаданы, рыԥсы еиқәдырхеит, аҭоурых аҿы ишазынхаз ала, 7000-ҩык ихәыз ҳаибашьцәа. Уа иҟоуп аҳәса, уа иҟоуп ахәыҷқәа, еибашьуаз аӷьырак, имеибашьуазгьы. Аибашьраан арратә ҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи рџьабаа иазкны ашәҟәы ҭижьит Аслан Аҩӡба. Еицырдыруа ажәоуп, аибашьра анухашҭлакгьы, даҽа еибашьрак ҟалоит. Иахьа аиҿкаацәа ҳаҭыр зқәу, аибашьра ҳхамышҭразы иҟарҵоит ахҭыс ду. Убри азы иҭабуп ҳәа расҳәоит саргьы саӡәыкны. Убасҟан ҳашхәыцуаз, ҳгәы шыблыз еиԥш, иахьа ҳгәы бло, аӡәи-аӡәи пату еиқәаҳҵо ҳалагар, ҳҳәынҭқарра иҵегьы иӷәӷәаны ашьапы иқәҳаргылон. Ҳҳәынҭқарра ашьапы иқәҳмыргылар азин ҳамаӡам, избан акәзар, абри амедицинаҿы аус зуаз зҿызгьы, еиқәдырхуаз ауаа зҿызгьы, ҳаибашьцәа зҿызгьы зегьы ԥхасҭахар алшоит. Убри ҟамло Анцәа иҟаиҵааит. Афон Ҿыцтәи арратә хәышәтәырҭа аҟны аибашьра аамҭа иалагӡаны 3000-ҩык рҟынӡа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхәышәтәит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа милаҭтә литература ацәыӡ ду аиуит. 92 шықәса дшырҭагылаз, иԥсҭазаара далҵит апоет, апрозаик, адраматург, алитератураҭҵааҩ, арҵаҩы-ааӡаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа. Гьаргь Гәыблиа апоезиа, апроза, адраматургиа инарываргыланы, аҭҵаарадырреи ауаажәларратә усуреи инапы рылакын. Ҵарауаҩык иаҳасаб ала зышьҭахьҟа аанзыжьыз аԥсуа литератураҭҵааҩцәа дыруаӡәкуп. Апартиа Аԥснытәи аобком алекторс дыҟан, ажурнал «Алашара» аредактор хадас, анаҩс ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» аиҳабыс. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцент, апрофессор, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аԥсуа литература акафедра раԥхьаӡа анапхгара зызуаз иакәын Гьаргь Константин-иԥа. Иахьа ҳхы ҳанақәиҭха, ахьыԥшымра анҳау, ҳашьҭахьҟа ҳанхьаԥшлак, иаҳа еилаҳкаауа ҳалагеит урҭ ауаа, Гьаргь Константин-иԥа иеиԥш иҟақәаз, усҟан ақырҭцәа рхаан абас еиԥш акафедрақәа аартуа, абас еиԥш хьаҳәа-ԥаҳәа рымамкәа абызшәа кафедра, алитература кафедрақәа еиҿкаауа аҟаҵара даара ишыуадаҩыз. Уи ҳаԥсуаа апатриотцәа рыԥсҭазаара аҟәырҷахақәа ақәырӡын. Акафедраҿы ҳара ԥшьабиԥарак аус еицаауан, аха хымԥада, Гьаргь Константин-иԥа абык еиԥш абас даҳхылаԥшуан, дасу ҳазҿыз аус хықәқәа рҿы ишилшоз ала дҳацхраауан, иабжьгарақәа еснагь ҳара ҳзы акраҵанакуан. Аԥсуаа ирҳәоит, еиҳаб дызмам анцәа димам ҳәа, убыс еиԥш акәын, ҳаргьы нцәахәык еиԥш ҳихәаԥшуан, дыхшыҩ рҵаганы дҳаман. Гьаргь Константин-иԥа ирҿиаратә усуреи ирҵаҩратә усуреи хеибарҭәаауан. Астудентцәа дырзааигәан, зҿлымҳара ду риҭон. Аматериалқәа дзыԥхьоз рнаҩсангьы астудентцәа аԥсуара рылааӡара, алитература агәыбылра дыркра хшыҩзышьҭра ӷәӷәа аиҭон. Иара иаудиториаҿгьы иара убыс еиԥш дыҟан, дагьырҵаҩын, дагьааӡаҩын, дагьактиорын. Убыс исахьаркны даԥхьон илекциақәа, бжеиҳан илекциақәа рылатәара бзиа избон, избан акәзар, абри, ишԥасҳәари, асцена дықәгылазшәа акәын, абри ажәеинраалақәа рцыԥҵәахақәа роума, дара апрозатә ҩымҭақәа рцыԥҵәахақәа роума, дзыԥхьоз аматериал аҿы даараӡа бадала шәикны абас еснагь илахҿыхын илекциақәа. Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа ашкол ҳанҭаз, ирҿиара ҳахысуан, уаҟагьы иҩымҭақәа агәыбылра ҳкхьан, аха ус лабҿаба дсымбацызт сара, лабҿаба дызбартә еиԥш аҭагылазаашьа соуит аҵараиурҭа сынҭала. Рҵаҩыс дҳаман. Аудиториа данааҩналоз, ихылҵуаз аԥхарра зегьы иаҳныруан. Иеиҭеиҳәоз, иҳаззааигәаз аматериал адкылара даараӡа иманшәалан. Астудентцәа даҳзааигәан зегьы. Алекциаҿы актәи акурс ҳантәаз акәын иара данҳамаз, ус маҷк алекциақәа ҳрышьцылаӡамызт, маҷк аԥсара анаҳныруаз, иара идыруан, убри инабжьаршәны алекциа аҩныҵаҟа алафқәакгьы наҳзеиҭеиҳәон, ҳирлахҿыхон, даараӡа игәыбылра дуӡӡа ҳацуп. Абас ргәалашәараҿы даанхоит Гьаргь Константин-иԥа аҵара зирҵоз астудентцәа, аус ицызуаз иколлегацәа. Гьаргь Гәыблиа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба хантәаҩыс дызмоу акомиссиа. Ашәҟәыҩҩы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит абҵарамза 10 рзы Аҟәа, арҵаҩы иҩнаҟынтә. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит асааҭ 14 рзы. Абҵарамза 7 рзы иазгәарҭоит 20-тәи ашәышықәсазы Урыстәыла имҩаԥысыз аполитикатә хҭыс дуқәа ируаку Октиабртәи асоциалисттә револиуциа ду амш. Абҵарамза 7 Асовет Еидгылаҿы ҳәынҭқарратә ныҳәа хаданы иԥхьаӡан 1918 шықәса инаркны 1991 шықәсанӡа. Ари амш иахьагьы ҳәынҭқарратә ныҳәаны иазгәарҭоит Белоруссиеи Приднестровиеи. Аԥсны акоммунистцәа ҳтәыла ауааԥсыра зегьы ирыдырныҳәалоит Октиабртәи ареволиуциа 102 шықәса ахыҵра амш. Абҵара 7 иԥсы ҭазҭгьы, 60 шықәса иахыҵуан Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз, акыраамҭа Аԥсуа радио напхгара азҭоз, иара убас аԥсуа телехәаԥшраҿы иакымкәа адырраҭарақәа аԥызҵахьаз Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Зыхьӡ нагаз ажурналист ииубилеи амш аҽны Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара иазку амузеи аҿы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла астолгьежь еиҿнакааит. Гари Дбар дыргәаладыршәон иҩызцәеи иколлегацәеи. Ауаҩ қьиа, ауаҩ гәыраз, еснагь зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз ажурналист. Абасала, астолгьежь алахәылацәа дыргәаладыршәон Гарри Дбар. Иԥсы ахьынӡаҭаз Гарри Дорофеи-иԥа аԥсуа журналистика аҩаӡара аизырҳаразы иҟаиҵаз илагалақәа рацәан. Абри еиқәшәаз зегьы хықәкы хадас раԥхьаӡа иргылан иҳамоу игәалашәара ирҿиаз, илиршаз аиҭаҳәара, ҳара ҳахәаԥшцәа, ҳзыӡырҩцәа, ҳаԥхьаҩцәа уи ҩаԥхьа рызнагара, изанааҭи иааӡареи, аԥсуа ԥсҭазаара ибзианы адырреи ирыбзоураны дызҿызаалак иус аҟны аихьӡара бзиақәа илиршеит. Аԥсны еицырдыруа ажурналист Гари Дорофеи-иԥа Дбар диит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Иқыҭа гәакьаҿы ашкол даналга ашьҭахь, 1976 шықәсазы дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет. Усҟантәи аамҭазы аҵараиурҭаҿы Гари Дбар курск аҟны аҵара ицызҵоз Оҭар Лакрбеи иареи еиҩызцәахоит. Аинститут аҿы зхы-ҵызхыз реиҩызара ақәра ду амоуп. Сара сзы инасыԥ дуны исыԥхьаӡоит Гарик иеиԥш иҟаз, иҭынчыз уаҩы ҳахьеиҩызцәахаз, зны ишьцәак еиԥш ҳҟалеит убарҭ ашықәсқәа инадыркны. Сара зны-зынла иџьасшьало, зны-зынла убри сазхәыцлоит, ҟалашьас иамази абри, иара иуаҩышьала даара иҭынчыз уаҩын. Даара абас хрыжь-хрыжь ицәажәоз, имыццакуаз, ихәыцны ицәажәоз, абас иҟаз уаҩын. Сара иаҳа хәыҷык, абри иаҳа хәыҷык аццакра сылан, зны-зынла абри семоциақәа хәыҷык аԥыжәара аныргоз ыҟан, лассы-лассы амаҷ азыҳәан санеицралоз ыҟан. Абас ҟазшьала еиԥшымыз ауаа, аҷкәынцәа абас ҳахьеиҩызцәахаз, ҳахьеилибакааз, убри ҟалашьас ииуз ҳәа зны-зынла ианџьасшьало ыҟоуп. 1978 шықәсазы Гарри Дбари афилологиатә факультет аҿы аҵара ицызҵоз иҩызцәа Зураб Аргәыни Екатерина Бибиаԥҳаи иаадырԥшыз аихьӡарақәа ирыбзоураны ииаган Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Уаҟа аҵара ианҭаз ашықәсқәа шырхыргоз атәы лгәалалыршәон Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Иара ҟазшьала ҭынч-ҭынч иҟаз, зцәаныррақәа аазмырԥшуаз, аҟәыӷара аҵәуалара аазырԥшуаз ҷкәынан. Ҳара дҳалабжьон, Зураби сареи, ҳа дҳалабжьон, абри акы ҳахьыҟоу шәхашәмыршҭын, ақырҭцәа рыгәҭа ҳаҟоуп, ани Аԥсны шәхы шаашәырԥшуаз ус аарԥшра ауӡом, ара ичҳалатәуп, хәыҷык иаҩслатәуп ҳәа. Аудиториа ҳанааҩналалак, Озганибеи ҳәа ҳарҳәон, Озганаа ааит ҳәа ҳарҳәон, избан акәзар аԥсуаа зегьы Озганаа ҳәа ирышьҭан. Ҳара уи, ҳара ҳзыҳәан уи ихьӡын иаҳагьы. Қарҭ аҵара анхиркәша ашьҭахь 22 шықәса зхыҵуаз Гари Дбар аусура далагоит Аԥсуа радиоаҿы корреспондентс. Анаҩс 2005 шықәса инаркны редактор хадас аус иуан. Гари Дорофеи-иԥа арадио анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аефир иазирхион адырраҭарақәа. Иара давторын «Ажәеиԥшьаа» захьӡыз аекологиатә проект. Убасгьы, иахьа уажәраанӡа аефир аҿы иҭыҵуа, ақыҭанхамҩа, анхацәа рыбзазара иадҳәалоу, зегьы еицырдыруа адырраҭара «Аӡыхь». Ипрофессионалтә ус аҿы иџьабаа ду азы Гари Дбар ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара, убасгьы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахьӡала ҩынтә апремиа ианашьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ателехәаԥшреи арадиои аусзуҩцәа зегьы Гәдоуҭаҟа ианиарга, Гарри Дбар даанхеит Ешыра ақыҭан, уаҟа излаилшоз ала аԥсуа еибашьцәа дрыцхраауан. Астолгьежь аҿы иазгәарҭон, ажурналист еснагь иколлегацәа дшырзыҳаҵҳаҵоз, қәралагьы еиҵбыз иҽраҟараны дышрацәажәоз. Иахьа уажәраанӡагьы ргәаҟны иаанхоит уи илаз ауаҩреи ицыз аԥхарреи. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Гарри Дбар изку Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥҵара 7 рзы Иашҭхәа ақыҭаҿы имҩаԥысит аерманцәа ркультура аазырԥшуа аныҳәа амшен. Уахь инеиз ирзыԥшын аконцерттә программа, аерманцәа рмилаҭ маҭәарқәа рцәыргақәҵақәа, ачысхкқәа ргьама абара. Аныҳәа аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны иҟоу аерманцәа реилазаареи агәыҳалалратә фонд Амшени. Аныҳәа иаҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Аслан Барцыц, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Амшентәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи ала игәылҭәаау аныҳәаҿы ицәыргоуп абиԥарақәа еиқәырханы иаарго атрадициақәа аазырԥшуа еиуеиԥшым анапкымҭақәеи амилаҭтә чысхкқәеи, убарҭ зегьы рбарц рылшоит арахь имҩахыҵуа. Амшен, ари хыԥхьаӡара рацәала ауаа еидызкыло, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традициа бзиак аҳасабала ҳтәылаҿы еиҿыркаауа ныҳәоуп. Араҟа улаԥш рықәымшәар ауам еидкыланы ицәыргақәҵаз еиуеиԥшым аҭоурыхқәа змоу, анкьа рхы иадырхәоз амаҭәарқәа жәпакы, урҭ аныҳәа хәҭак рзалхуп. Всем селом мы помогли друг другу организовать уголок исторического быта арпшинского народа, собрать, у кого что сохранилось из истории, из наших дедушек и бабушек, которые взяли с собой из Турции во время геноцида. Сохранились у нас, есть там старинные утюги, танцевальные народные лапти. Я не знаю, может быть, это было что-то лёгкое, как бы маленькое, можно было сохранить и привезти с собой. Не всё могли брать, конечно же. Моей бабушке было 13 лет, сестре было 14, когда они приехали сюда. А дедушке моему, он был на 30 лет старше. И в селе Агараки они поселились. Этот станок сделан в 1941 году. Там у него где-то даже клеймо сохранилось. Бабушкин брат, прадедушка был мой. Это его руки, он сам был плотник. Последний раз он работал в 70-х годах, когда я ещё в школу ходил, прошлого века. Сегодня, когда вот в этом мероприятии мы решили восстановить его, показать, даже никаких чертежей, просто чисто по памяти удалось. Он лежал у нас, у тётки на чердаке. Во время войны в крышу попал снаряд, много испортилось, поломалось, несколько досок осталось. Ну, в другой деревне, в соседнем Гульрипшском районе, ещё нашли часть. По памяти удалось восстановить. Аныҳәаҿ ицәырган хыԥхьаӡара рацәала зыфҩыла ҳалаҳауаз амилаҭтә чысқәа, ахәац иалху ақашь, абрынџь зыҩныҵҟа иҭаҵаны иӡу аҟаб, еиуеиԥшым акәац лыхқәа, ахаамыхаақәа, ажәакала, иарбан чысхку араҟа иуԥымлоз. Муку, чеснок, там, зажарку с чесноком, потом мята добавляешь. Вот это получается каша с крапивой. Это сезонное блюдо. Голубцы у нас много видов, но здесь мы делаем голубцы, вот это, заправляем перцы с капустой, с лоханой, с виноградными листьями делаем голубцы. Вся, кто как любит. Это гапама, армянское национальное блюдо, которое запекается в духовке. Это тыква. Внутри тыквы находится рис и разные сухофрукты. Аныҳәахь имҩахыҵыз рыбжьара иҟан ҳтәылаҿы ԥсшьара ҳәа иааны иҟоугьы, дара ццакы-ццакуа рҽазыршәон араҟа имҩаԥысуа зегьы рбара иахьӡарц. Я впервые в Абхазии. Я в восторге от этой страны, от её гостеприимства. Вот, очень рада побывать на этом празднике. Спасибо большое за организацию этого праздника. Армянская кухня великолепна. На данный момент я попробовала пирог с сыром. Светло, радостно. Здорово, что люди объединяются. Вдохновение такое чувствую, спокойствие. Очень счастлива и благодарна. Асценаҿ акәзар, уаҟа иҟан ашәаҳәара, акәашара, алафқәа рҳәара, иқәгылон еиуеиԥшым аколлективқәа. Амшен аныҳәа ҳтәылаҿы сынтәа ԥшьышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Есышықәса уи ахьымҩаԥырго аҭыԥқәа еиуеиԥшым. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аныҳәа хықәкы хадас иамоуп ажәлар реизааигәатәра. Праздник Хамшен, Это быт и культура амшинских армян. Мы его называем и праздник урожая. Мы его называем праздником дружбы, потому что мы сегодня и всегда хотим сказать, в первую очередь, коренному народу, что мы на этой земле, зная, как было нам трудно, когда наши предки приехали на эту святую землю, они нас принимали. Поэтому мы решили, что наша программа такая многонациональная, у нас абхазские танцы, абхазские песни, и мы говорим абхазскому народу, мы вместе должны решать все проблемы, которые стоят перед нашим государством. Гагра, Аҟәа, Очамчыра, Гәылрыԥшь уҳәа Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа доусы ирыман рхатә кәакьқәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны аныҳәахь ишааз Шәачантәи ааԥхьара змаз аерманцәагьы. Хышықәсоуп ари аныҳәа убасгьы иалахәуижьҭеи Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата. Раԥхьа инаргыланы иахьатәи аныҳәа иалахәу зегьы, ԥҳәысгьы хаҵагьы, исасугьы иԥшәымагьы, ҽаамышьҭала ҳарасуеит. Аерманцәеи ара иқәынхо ҳареи ҳаилахәуп, ҳкультура рыдыркылеит, аԥсуа бызшәала ицәажәо рацәахеит, аибашьраан аерманцәа хаҭарнакцәа фырхаҵарала иҳацеибашьуан, ааглыхратә хәаахәҭратә палата есышықәса ҳалахәуп, уи ааԥхьара иҳамаз ҳадаҳкылеит. Арахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа ракәзар, урҭгьы зырлахҿыхшаз ыҟан. Аныҳәа официалтә хәҭаҿы иалацәажәан аҭоурыхтә ӡыблара иалҵны, агеноцид иацәынханы Аԥсны ахыҵакырҭа зыԥшааз амшентәи аерманцәа рхылҵшьҭрақәа шракәу Аԥсны иахьа инхо ари амилаҭ ахаҭарнакцәа реиҳараҩык. Ҽнак ала имҩаԥысуа аныҳәаҿы еилагӡоуп амшентәи аерманцәа рмилаҭтә культура ган рацәала иаазырԥшуа аусмҩаԥгатәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 115 шықәса, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь амшира азгәанаҭоит. Ашәышықәса иалагӡаны ари ахыбра иоунашьҭхьеит зықьҩыла аҿар. Дара иахьа иеиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аус руеит. Шәышықәса ирҭысхьоу аколлеџь амшныҳәа иадҳәаланы агәырӷьаратә усмҩаԥгатә еиҿнакааит. Иара аусушьеи аҭоурыхи ҳҭыхратә гәыԥ рынҵамҭаҿы. 115 шықәса раԥхьа Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, аха усҟан уи аартын аимператор Николаи Аҩбатәи идҵала ареалтә ҵараиурҭа аҳасабала. Иара иҳәалон ауаажәлар аҵарадырра рымазарц азы раԥхьаӡа ишышьақәыргылатәу аҵараиурҭа. Ус иагьыҟалеит. Аамҭақәа цон, аколлеџьгьы ахьӡ ԥсахын. Шықәсқәак рышьҭахь Аҟәатәи аиндустриалтә техникум ҳәа иҟалоит. Иахьа уи аҳәынҭқарратә коллеџь ҳәа ахьӡ ахуп. Ҳара иҳамоуп латәарадатәи аҟәша, ҽынлатәи аҟәша. Ҳастудентцәа иаҳзаауа ажәбатәи акласс иалгазгьы аауеит, урҭ актәи акурс аҿы итәоуп, ашколтә программа иахысуеит, егьырҭ аҩбатәи акурс аҿы иҳартәоит, урҭ иаразнак рзанааҭ иалагоит. Ҳастудентцәа ианалгалак, иҳамаӡам алшара аусура иалаҳаргартә акгьы, аха дара рхала ирыԥшаауеит аусурҭақәа, иҟоуп ибзиаӡаны иалгаз еиҳа иацызҵо рҵара, ауниверситет аҿоума, ма аҳәаанырцәоума, урҭ рҩызцәагьы рацәаҩны иҳамоуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы араҟа астудентцәа аҵара ддырҵон Андреи Ҷоҷуа, Дырмит Гәлиа уҳәа реиԥш иҟаз иахьа уажәраанӡагьы еицырдыруа ауаа. Астудентцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟаз иреиуан ашәҟәыҩҩы Миха Лакрба, аҭоурыхҭҵааҩ Семион Ашәхәаҵаа уҳәа. Ҳаамҭазы аколлеџь аҟны аҵара рҵоит 300-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Дара рколлеџь 115 шықәса азгәаҭо аусмҩаԥгатә маҷ еиҿыркааит. Сара стәоуп аҩбатәи акурс, гостиничный сервис. Сара саныхәыҷыз исҭахын сызҭо гостиничный. Нас сара абрахь сҭаларц сҭаацәагьы ирҭахын, саргьы сҭалеит, исгәаԥхеит, сызҭогьы даараӡа исгәаԥхоит. Сҵара сызҭо ала сусурҭагьы ацысҵар сҭахуп. Аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы иахьатәи аамҭазы астудентцәа ирызнаргоит бжь-занааҭк: амашьынақәа аремонт рзура ахырхарҭа инаркны, афымцалашара аус адызуло азанааҭ аҟынӡа. Арҵаҩратә еилазаара 30-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Аҿар игәцаракны аҵара дзырҵо дыруаӡәкуп аколлеџь аҟны акыр шықәса аус зухьоу Алла Цацԥҳа. Сара хаҭала аус зуеит 1982 шықәса инаркны абра аус зуеит. Аибашьраан усгьы зегьы аанҳажьит ара, ҳахыҵит, ҳцеит, ҳанааи, Ԥшьҩыкҟа ҳанхеит аԥсацәеи аурысқәеи ҳаилаҵаны, нас аҵара зҵоз астудентцәа хыԥхьаӡарала иаҳгәалашәоз ашәҟәы ианыз зегь реизгара ҳалагеит. Шықәсык ала еиҭашьақәгылеит, усҟан атехникум ҳәа иҟан. Сара иаусышьҭыз даара ирацәаҩуп, зықьҩыла изыҟами, аҵара зҳарҵоз уажәы ианаҳԥылалак, хаҭала рыжәла угәаламшәозаргьы, рхы-рҿы дара ааин, ҳа ҳаргәалашәоит, аԥсшәа ҳарҳәоит, ҳгәы иаахәоит даара. Иахьа аколлектив зегь гәырӷьарыла рколлеџь амш иира азгәарҭоит, аха зегь акоуп, убла иҵамшәар залшом араҟа иҟоу ауадаҩрақәа. Иара ус мҩаԥгатәы ахаҭа ахьеиҿкаау аизарҭатә зал аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, ирацәоуп аԥенџьырқәа зҿам аклассқәа, ахыб акәзар, џьара-џьара ақәа кылсуеит. 115 шықәса ирылагӡаны аколлеџь аҟны аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатә ҳәа иҟаз ахыб заҵәык аԥсахра акәын. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳәарак егьҟамлац, акы заҵәык абри, частично ҳәа хыбра ԥсаххьеит. Нас иҳамоуп абра ҽа хыбрак, хәеихагылак, уа общежитиагьы ауп, аудиториақәагь ҳамоуп, уа ахыбра ԥсаххьеит убрагьы, убра хыб бзиоуп. Ақәа кылсуам, ма ҽакәым, хар амамшәа иҟоуп. Ара уи кыр ҵуеит, 20 шықәса ҵуазаргьы ҟалап, абри ахыб рыԥсахижьҭеи, уигьы абжоуп ирыԥсахыз. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ақалақь зырԥшӡо архитектуратә баҟақәа иреиуоуп. Иара 100 шықәса инареиҳаны ишахыҵызгьы, астудентцәа рымаҵ ауеит. Хымԥада ирацәоуп иагу ари ахыбра, аха егьа ус иҟазаргьы, аколлеџь аҿы аусуарҵаҩцәа агәкажьрак ҟамҵакәа аҿар иҵарааӡоит. Аколлеџь анапхгара зегь ақәгәыӷуеит, знымзар зны, иахьа хәлаанӡа аус ахьыруа, ҩныс ирзыҟалахьоу ари ахыбра еиҭашьақәыргылахап ҳәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, абҵарамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 8, 13, ҽынла 18, 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.